Riba konok na mo, Burisinaga tinudong ni Rohaku. Sehari 50 Pak teh. Iya. Iya, mainkan terus. Come on, bersama Mr. Situmorang. Paksa terus. Ido, Burisinaga, Sian Najolo, Karang. Iya. Alay Molo, Boru Bagan Sube. So paragala boy padupa doto jalan mata mikito sukun boru ahadoho boru sinaga Ibu Tohoro, Burisinaga, Daw. Karyani, abang kita Prastoyono Situmorang. Iya. Jala, langsung mengalak Burisinaga to. Pengalaman pribadi ya. Sudah punya cerita dong. Punya cerita. Wah, malah salah roh tuh nih biku baju pala kunda dua tik ini. Enggak cubu roho. Oh enggak. Aduh aja. Boleh patakas sudah. Aduh, siap nih jo. Iya. Amat. Tong orang para lawan nih memanian. Mati mau. Aku. Oke. Kata kasta tonton YouTube nih kan punya cerita dong. Iya ceritanya. Ima di Nawar Siduli. Lama dapoton Burisinaga di Pulau Di Batam. Pulau Batam. Apalah pas di pinggir di laut ya lakom berperetik ini. Di Batu Horo. Ale tu nibi berat. Oh di Nipi. Lauti, no. Oh, di lauti. Pinggir lauti lagi. Marhua. Kamar padan na dia. Marpadan. Badani. Oh ya. Bahasa udokku nama ho paroman ni denang alana ngahutoro ho Burisinaga. Come on. Iya, nang karo.